Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no yog ib hnub zoo peb yuav tuaj ua ib lub tshav npas nyob rau peb lub zos, yog lub zos Hav Xyoob na. Peb lub zos Hav Xyoob peb yuav tuaj ua ib lub tshav npas nyob rau ntawm lub tiaj no, peb tau ntaus npas thiab tau nrhiav ua si thiab. Peb lub tiaj no kuj yog lub tiaj nyuj sib nraus lawm, nyuj mas nraus tiag tiag lawm, cab tuaj rau peb lub tiaj no. Hav nyom zoo li zoo ntsuab xiab li no na. Cov no yog cov xi mas thiab cov suab puam, peb yuav coj los puab rau peb lub tshav npas no na. Hnub no yog lub tshav ntaus npas na, nyob rau peb lub zos na. Leej twg xav ntaus tuaj na, hnub no peb ua tau zoo heev na. Peb pib ua zoo heev li. Nej teb chaws leej twg saib pom nyiam ntaus no tuaj nrog peb ntaus thiab tuaj nrog peb dhia ua si na, thiab muaj kev lom zem thiab laug hnub laug hmo thiab ntaus haus npias haus cawv los muaj, haus dej qab zib los muaj, muaj txhij muaj txhua na. Peb ua ib lub tsev rau pem qaum tsev pem no na, cov ntoo daj pem muaj npias muaj ub muaj no nyob rau hauv na. Tuaj nrog peb haus na.